Salama' sitammu mali', siman siduppa kaboro'. Salama' lan pa'kaboro'na Puang. Melambi' iate la tanannung sia tala basa tu Rehat edisi tanggala' 17 bulan 4, 2023. Ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, totemo Puang la kibasa sia la kinannung tu diona sura' madatummi. Pasitaranakkan lindo masokanmi lan penaangki, kima'din umbasai sia unnannungi tu diona sura' madatummi. Sakka' sadiamokan la umbasai sia la unnannungi te kadammi, tarimami te passambayangki lan Anak kaboro'mi Yesu Kristus. Amin. Iatu pa'basanta te melambi' iate ba'tu iate allo iate dipilei lan mai Sarambu Peada' pasala' 2 aya' 11 sae lako aya' ma'pen-22. Garonto'na te pa'basanta nakua, kakinaan ma'pamakarimman. Pa'timbang melo la ungkaduttu'ko, tangnga' melo la urrinding pala'ko, anna rampanangko dio mai lalan kadake sia dio mai to ma'kada leko', dio mai tu to untampe lalan malolo, la unturu' lalan mapittuk, tu parannu umpogau' kadakena sia unnarrak diona gau' ma'bulang leko', tu umpabu'tu kadake, tu ma'lekko-lekko belanna sia unnola lalanna tu umpapusai, anna rampanangko dio mai baine to senga', dio mai baine tu tang ditandai, tu ma'kada massede, tu untampemo muanena tonna mangurapa, sia tang ungkilalaimo basse kapenombanna. Belanna iatu banuanna solo' rokko kamatean, sia mintu' lalanna ma'palulako to bombo to mate. Moi misa' tu mintu' to male lako, tae'mo sule, sia tae'mo milambi' lalan katuoan. Ammu turu' batattana to melo sia ungkaritutui lalanna to malambu'. Belanna iatu bulo lollong la untorroi tondok, sia iatu to masallo' la mareso' lan. Apa iatu mintu' to tang mekaaluk disa'bu' lan mai tondok, sia iatu mintu' to tang maruru' la ditorakki lan mai. Rampo indemi te tu pa'basanta, minda-minda tu tontong bang umbasa sura' madatunna Puang Matua, to iato la dikarimmanni lan allo katuoanna. Na iate sitetena te pa'basanta la kupokada kukua, ia toto'na tu la dinannung massola nasang, iamotu nakua, tuo lan kakinaan. Biasa dirangi tu kada nakua, Senga' siami kenang inang to kinaa. Melo buangan kadanna, masipa' penggauranna, matokko kapa'dokkoanna, sia unnampui pa'timbangan melo. Nakua lan Singgi Toraya, to mauluangan batu ba'tangna, to massindung pa'inaanna. Den duka pepasan to kinaa nenne' bang napa'pakilalan to matua to dio mai kumua, tae' angga'na tu to kamanarangan, kasugiran, sia pangka' dio kalena simisa'-misa' tau ke tae' ianna kinaa. Batattonanna iatu to kinaa iamo umpakeangga' torroanna simisa'-misa' tau. Buda tu to manarang, to sugi' sia pangka', apa nenne' napokada kadake tau, belanna penggauran sia pessiparanna tu tang melo, sia ponno kakadakeanna. Nakua duka to matua, iake tae' anta kinaa, manassa tae' solata. Garonto'na kakinaan situru' kada dipa'pakaintinan lan sura' Sarambuk Piada', iamotu ungkataku' Puang. Ungkataku' Puang iamo pamulanna kakinaan sia untandai to tarru' masero, iamo garonto'na tang kinaa. Lan mai Sarambuk Piada' pasala' 9 aya' 10. Iamoto anna sipatu tu kakinaan dipengkullei sia dipopa'biasa lan katuoanta. Parallu dipemaranga kumua, lan te katuoanta lendu' budanna tu lalan, apa lalan iato buda duka tang ditandai umbanna tu mara mebaa lako kapusan sia kasanggangan. Lalanna to kadake iamotu lalan ma'lekko-lekko sia lalan pusa. Ponno kada leko' sia pa'pakena tu mebaa lako kasanggangan. Urruttakki kamaindananna tanannan dapo', tang tore umpabu'tu kadake sia umpakelok katongananna Puang Matua. Iatu to kinaa ungkabarri kameleon, tontong unnola lalan malolo, unnampui pa'timbangan melo sia manaman katuoanna. Iatu to kinaa natandai tu melo sia kadake. Maruru' lan pengkaranganna, belanna tontong makaritutu umpelada'i katongananna Puang, anna pogau'i lan katuoanna. Amin. Ma'kurre sumanga'kan Puang dao ma'gulung-gulunganna, tu Puang to titanan tallu, Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Puang oto'na kasalamarangki, belanna mangkamokan mirondong umbasai sia unnannungi te kadammi lan melambi' iate, Puang. Dennopa nama'din pasikambi'kan, pasikaelokan lan allo katuoangki tu mipessiapak. Ma'kurre sumanga'kan Puang, belanna tontong bangkan miben kamamaseammi lan allo katuoangki, mirondongkan lan pa'jamangki, sia ma'rupa-rupa tu a'gan lan katuoangki. Mibengkan kamalaga-lagaran batang kale, kakinaan sia ma'rupa-rupa pa'kamase mibengkan lan allo katuoangki. Passakkei tu ma'rupa-rupa pengkarangan tu mangka mipapantanankan lako simisa'-misa'ki. Passakke tu anak sia ampu tu mangka misorongan lako kaleki, tu la kilaranai lan allo katuoanna. Iatu bitti'na, massikolana, sia tu ma'jamanna. Ia duka tu to tu anakki tu tae' napa nama'jama, marannukan Puang. Na kamu umpasikaduttu'i kamarampasan sia bungkaranni lalan den upa nama'din unnappa' meloi tu jaman. Ambe'ki Puang Matua dao suruga, pamalekei tu sangsiulurangki, tomatuangki lan kamasakian. Sangsiulurangki lan pa'jamanna, iatu lan lu kem, sia dona lan lu tasik, sia ia duka tu lan lu perusahaan, tu mangka miben pa'jaman Puang tontong bangko mingkambi'i, sia benni kamalaga-lagan allo katuoan. Passakke tu tondok sia negara, tu mangkamokan miben Puang. Passakke duka tu to ma'parentaki Puang. Passakke tu mintu' kombongammi, sia passanan tengkoki tu pengkarangan mangkamo misorong, pengkarang masello'mi, Puang, tu la kitontong kijama lan allo katuoangki. Passakke tu mintu' iannatu Puang. Iamote tu pa'palakungki lan sanganna Puang Yesu, Puang pela'bakna kasalangki. Amin.